Kardom kadokave aphan sitame. To ne pini konat ma kedo mate ne konat ma kevang pulo tangte, neli parni si jong hala photo kepost nangtum theklong tahai po. Hala inut oso mate arta avepin pen keso mane koson akeso lo ne amoi sitame pu kegyu kosonsi theklong. Lasi non itum ahokpet non dak ahem si dolo, lasi non itum ahem langdam nang mate keso hala bangphu mane oso ahem sitame ladak lo. Lasi non itum langdam lonang. Ladak henlo ahem lo ke jo. Si jinso me hala photo theklong pen sitame hedi. Ladak hini kachetong atum sitame dak dopi. Pen hala heno di keso abang ke. Nangmen ne pilo bongso? Ajita. Pi a? Ajita. Ajita. Aditya. Aditya. Tangte pu henlo jo la bongso. Sarpi lo di. Lalo. Lalo pailo. Bihek kene chora, chora. Dingha. Son dingha yak lo si itum kerap abang ya, sap sitame itum hangpidun lonang. Kecho kejun koson lo dak, keklem kedam nanglitum kesiksak do ma? Siksak dolo ti neli hajira lok lo enten ta. Oso aphan tekang pupu, akehingno ta. Anuvet la he? Anuvet lo. Ani school damjuipo, la anuvet lo hem thupo. Kesan ta bede mati. To ne nanglimen pu chethan ni thai. Nelimen he. Dokpi pu. Dokpi. Teronpi. Teronpi. Wa, ala lagi, ala kali tang kesar. Kesar men bang ma, Rohen pu. Rohen Rongphar. Oh. Rongphar. To bangphli pu dia la, arloso osomar pen pen. Bangphli lo. Non bangphli lo, non bangphli. Oh, non bangphli lo di. Kasiksak dokok pu bang bongso bangsi. He ko class dun ma la ya? Dun. Dun. Dun di. Tame dun de. Phli lo ke ko kangton. Class 4 an dunlo, ma keso chelong lok lo dun eden. To tangte itum pu bongso aphan sitame itum jinso peme lasi itum donation sitame inut asap sitame itum hangpidun lonang mate cherapdun lonang. Nangtum bank account mang do-ik ma? Ave itum. Bank account ave. Ave di. To pu bai bank account sitame non ma ke avedet lang, lasi nangtum la dak la neli QR code along tame nangtum nang send tame. De laso donation itum asap pen sitame itum hangpi pen asap bak longlo pulo tangte itum puthot bongso atum aphan pu nelitum aphan ini sang ilin alu ilin bak asap pen sitame do-an sitame itum dak nangthon longpo mate rapdun longpo lasi itum. Itum kadokave sitame itum kacherapdun nangji labang ke itum akenangsot lo. Lasi itum cherapdun lonang, chetudun lonang. Pu jinso memen athema pu bongso sitame klem idam-elo athema akai ke lapusonsi manpo lapuson di. Langle te lalo. Lasonsi man lalo. Lang te un lang ma mate itum koson matha le. Chinine-detlo. Doctor ahin ta paklang longledet lang. Paklang long pinan di. Doctor ahin ta aphrang e pine biji silai pine pile he. Ta un dak si van det ke. Ara inte pi ya. Itum koson pon lang pi ya manon matha ke. Pon lang khoros alam lo. Oh. Khoros avedetlo ti. To, kadokave sitame Karbi Anglong do-an pu sitame kedokok mate inut banghini inut sap mate kethe keding atum sitame cherapdun sinang. Mapu doctor along sitame kachepon hospital an sitame paklang pon pin lasi paklang ponji aphan itum kesung kedokok pulote itum tangka asap pen sitame tangka kaduri thepik. Lasi itum asap pen sitame cherap chetudun sinang itum hospital an keso sitame ahokpet akeso paklang mane me-un ma, me-un-e ma, labang ke hadak doctor atum si chinipo lasi itum paklang damji aphan athema khoros ta nangkok. Lasi itum laso khoros asap pen cherapdun sinang lasi pu bongso atum aphan pidun lonang hospital an pachepon sinang. Athema dak kecho kejun sang han pen chenglok. Lahai sitame itum kaduri dokoklo, kasiksak dokoklo, lahai sitame itum cherap chetudun sinang, athema jinso meme khangyang an. Athema ilitum eri ekeng kemesen atum ningle pu an kesung pulo tangte pu bongso ke amoi sitame dam tan-e lapuson jo. Amoi kekrang asonsi mandetlo. Dam-e thang-e. Hem si arnivang sitame do chorchorlo, hem si totlun pu anvet si. Pu asarpi pu sitame kam klem damjuipo. Lapuson pen lok si dak pusi suli bomlo, pusi dam bomlo, lapuson si itum ladak screen along paklang angso QR code mate GPay number along sitame nanglitum nangcherap nangchetudun non. Asap pen sitame ning keme pen inut sakep harusi hokep pen chenglok to-an sitame nangtum dak le nangdun det ik ta chok. Si puthot nanglitum aphan nangpaklang pon thik po. Kopilo nangtum aphan an chotun ke paklang pon tha ta. O jinso meme kangni. Ahem sitame condition an meme pini. Kedam sitame lason jinso meme kangni. Lasi itum kadokave sitame hedi, cherap chetudun sinang save sitame. Ya, pu bongso atum sitame ba thom. Latum non ne ba thom lo di kedo di. Ba thom lo. Hala bongso ante arloso so ke na la. School na. Dam lo di. Pina sarpi lo. Ponde kesodet. Parisi jane photo post lo. Anta school dun tung ulang ma? Pe ha? Dun tung ulang. Oh, dun tung ulang, dun dek sedet lo di. Itum cherapdun sinang lapu kedam sitame un-e pinu lasi itum kacherap kachetudun ma ke kenangsot lo. Si ningde nangli ahin pen pini kerapdunji ason, pini kechohangji ason do ma rat atum aphan? Am dolo e, laphan e nanglangpin ta choklo ni. La apran binongpo. Lalo di. Pini asap vet sitame cherap chetudun lang kadokave sitame di. Itum cherap chetu pen inut asap inut asap si tangka itum donation abang hangpipo. Nanglitum ta bank account abang avedet pu ke di. Ave. La thangthe. Neli ke poisa to laidun longle, pin nang poisa ta cholai longle la. Jata avedet ke i. Aadhaar card pen chinglok angton nangbo. Nangkechoponai ta kedetlo. Lalo. Samsing abang e chobonai ne lo ha. Arjir ding ulo ma pu dak le hem kesar kachevoi ke. Arjir ding ulo tema. Ningkan throk, ningkan pho dopo bo. Chevoi det aphi. Pu bongso bikrai ahut pen pu di. Latum bikrai lang ke. Nang ke-an vet lang ho. Apu thiu ke. Anke arloso aphan ke-an ho. Non ta nephan nangle chonglo lake. To thangthe itum la donation hangpipo. Laso donation la do-an sitame di la monit atum ning keme bangphu bangphi do-an pusitame. Cherap chetu lo te puthot vangthuipo. Da bongso da, amek angdim paklang da. Pu mang tu meyang ke? Dak lo meyang ke? Mama da meyang ke? Ma pen di. Hampen sitame theklo ponlong di, lasi pu abang ke sarpi, pu abang ke bongso lo di, pen pu abang ke apisar so. Apisar so pulo di. Nangli men ne? Sar-im Rongphar. Sar-im Rongphar di. Pu abang ke nangli bongso ma mate? Oh, neli bong la, pun mas. Oh, lalo di. Tangte itum mum pen sitame dak thek ponlonglo, lasi itum nan dak sitame hem sitame an condition meme pin. Lasi itum nangtum pini la keso sitame pu la bongso atum aphan hospital an paklang ponpe pin lang, lasi paklang ponji pu. Nangtum pini ason ba rat atum aphan pini asap vet sitame kerap chohang ning hang ma? Kerap bai nangrap te la bai me-ong cholo. Te itum abang e chelang thekthedetlo non bai. Lalo di. La hem isi hem abang si pusi ne chelang bom he. Ta hem abang si ta pu kavi saide mati. Lalo. Kam choklem chor ma chelang thekthedetlo. Te pu bongso pasi abang jinso meme le. Lasi itum la donation ma asap bak hangpi nang la inut ning keme bangphu bangphi atum dokok ta thek mati di. Lasi chu kedamtang an sitame kacherap kachetudun si ong la. Lasi cherap an chetud abang do. Theklonglo. Lasi non pusitame itum cherap chetu pen asap pini pangrum pen. Asap vet sitame long sitame laso donation pen dak bongso aphan la tebok terai along pini sitame paklang pon thu sinang lapulo. Oh, langrap te me-ong cholo itum aphan ne. To thangthelo. Itum cherap chetudun lonang pu bongso aphan sitame paklang pon pin nang si yo. Jinso meme sitame itum thek ponlonglo. Arjap ni kedam sitame an kasiksak do yo. Te machine atum ta un ane cherap lo he. Te cherap thekthedetlo chongda chot charma. Lalo. Ambai lake theding atum ta nangrap te me-ong chotlo. Lalo. To tangte laso video mo rat atum patheklong pen hedi. Kangjinso ning keme bangphu bangphi atum do-an pusitame koputhot hala YouTuber la kethe kethe atum dolang, lasi atum pavang nangpahumripo. Atum nangparap thu sena. Dei. Choro lo. Ison nelitum dam-ikpo pu jalo. Oi to. Dei. Bangso dam nang dei. Oh, kore. Puthot vangthupo dei.